Kidavaki kemuni tale tiko na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vaka tale kina vei kemuni kece sara gone ena vuku ni kena vakamuri tiko mai na porokaramu vakarautaki, sa i koya na Tali Magimagi ena Mai TV. Kidavaki keda tale tiko ena dua tale na macawa vou, e dua tale na siga vou ena siga nikua, ka au vakavinavinaka ena vuku ni itavi sa qaravi mai, na nuitaki ni da marautaka vakalevu na itavi eda qarava tiko mai na loma ni siga nikua. Ia ena siga nikua, vakabauta ni da nanamaki tale tiko ena vuku ni talanoa eda na mai rogoca tiko ena siga nikua. Ni da vuli tiko mai, e dua na ka na noda sasaga meda na rawa cakacaka. Dua na ka na levu ni cakacaka eda mai digitaka. Io, e so era lai qasenivuli, e so era lai vuniwai. Ia, ni da lai raica na, ni sa da lai cakacaka, sa da qai raica na veika vinaka e so e kauta mai vei keda. Ia, dua na kena eda na mai rogoca ena siga nikua, na kedratou italanoa o ratou na Triple Bs. Oqo na Big, Bold and Beautiful. Eratou vakatoka toka me yaca ni nodratou matatimi oqo na Triple B. Io, ena siga nikua ena rawa ni da na qai rogoca tiko na nodratou italanoa me baleta na veiqaravi ena maketi levu i Suva. Oqo e so na mata vakabauta ni rawa ni na sega ni vou vei keda. Rawa ni da dau raici iratou vakalevu tiko. Io, nodratou italanoa sa na rawa ni na vakavure vakasama sara vei keda. Eda sotava tiko na dredre ena gauna oqo. Levu vei keda sa cegu mai na cakacaka, levu keda sa mai tao tiko na noda rai. Io, na nodratou italanoa vakabauta ni rawa ni na veivuke vakalevu vei keda ena siga nikua, ena veivakararamataki tale tu ga ena vuku ni veiqaravi ratou sa tiko kina ena gauna oqo ena maketi levu e Suva. Drau bula vinaka na veiwekani. Bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka. Dua na ka na totoka ni kemudrau rairai. E sega ni vou vei au na kemudrau, ni sa matau na noqu dau gole tiko yani na veikidavaki, na mataqali dredre ga drau cakava mai qori, qori ko na ka sara ga dau raica tu mai na maketi. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa tale ga ni bau drau solia e dua na gauna me tou mai veitalanoa tiko kina siga nikua ena vuku ga ni nomudrau experience, eda rawa ni da kaya na experience ni bula ena maketi. Io, tou sa tekivu sara ni sa kua ni kania vakalevu na gauna, ena vuku ga ni veiqaravi ni bera ni tou na qai talanoa tiko yani, rawa ni drau vakamacalataki kemudrau mada. Vinaka. Na yacaqu o Matalita, au gone yalewa ni koro. Oi, sa dina, mai Lomaiviti. Mai Lomaiviti. Kati vei au. O kemuni? Ni bula vinaka, na yacaqu o Asinate Mekivakatoga. Au volai tu ga i Taveuni, au toka i Matalita. Oi. O kemuni, bale kemuni ni qase vei Matalita? O koya qase vei au. E tuakamu? Ia. Oi, sa dina, totoka. Io, sa balavu tale ga na gauna noqu dau gole tiko mai na makete. Au sa raici kemudrau tiko ya. Rawa ni drau na qai talanoa toka ga mai. Na drau qai veisoli talanoa toka ga, e? Ena vuku ni experience drau lako curuma mai. Ena gauna ni vuli, me yacova sara drau sa mai tekivu kina na makete me yacova mai na siga nikua. Vinaka Koli, au vakabauta na veika kece sa caka tu qo, na veika keirau mai qarava tu qo, e se sega mada ga ni ka vou vei keirau. E se lako sara mai na third generation, vei neirau tutu vakarua. Oi. O Jonatani Sarunidava. Na tamai neirau tutu. Katolu ni taba tale qo kemudrau? Katolu ni tabagauna tale o keirau. Sa dina. Ke bale kemudou sa, ratou qarava ratou mai na qase e liu, e? Io, sa lai yaco tale mai vei neirau tutu, sa qai vei rau neirau na, sa qai mai keirau tale qo. Sa dina. Ia, rawa ni drau talanoa mada vakalailai na nomudrau, na gauna ni vuli, se sa oti na vuli drau qai mai tauyavu, me vaka ni vakaraitaka tiko ya, ni sa lako tu mai ratou na qase, lako mai vei nana, oti ya drau qai lako mai kemudrau. Sa lai cava na vuli drau qai lako mai se? Na gauna keirau se ka lalai mai kina, sa dau tekivu ra vamaketi tu na tinai keirau, e? Tinai keirau, tamai keirau. Qai sa dau tekivu mai kina ni rau dau raica tiko na veika kece qo, na lako na makete, na mataka lailai, na yadra vakamataka lailai, na volivolitaki na mataka lailai. Se bera mada ga ni dola na makete, keitou sa dau tu. Drau se vuli tiko? Se vuli tiko. Se vuli. Se vuli. Se yacova tu na uniform. Se bera ni caka na lako koronivuli sa tekivu na makete na cakacaka. Tekivu sara mada ga mai vale. Tekivu mai vale. Yadra mai, lobi nomu tutuvi, varautaki iko, caka tale so na ka tomitomi. Oti ya sa qai biuta mai. Sa qai dau biuta mai. Biuta mai, yaco mai na Coba tu mai na sulu ni vuli. Coba sara tu mai na sulu ni vuli. Me vaka ira ga na kai China era tu qo na makete. Tautauvata sara ga. Vaya. Yaco mai na makete, sa dau qai caka tu so na ka. Sava na kabeji, sava so na Se bera mada ga na lai vuli ya? Se bera na lai vuli. A, dina. Me 8 donu sara na kaloko sa buta ni koronivuli. Ko tale na lai qito, so tale na ka dau lai caka tu, e. Ya na vakasama ko e biuta mo neitou tubutubu ya. Ke bale ni oti mai koronivuli, lesu tale mai, mai tomani tale na makete. Oti mai koronivuli, lesu tale makete. E dina. Gauna ni vuli ya me yacova ni sa lai, vakacava na gauna sa mai oti mai kina na vuli? Sa qai lako vakacava mai na vakanananu vei kemudrau, mo drau sa digitaka, mo drau sa tomana ga na cakacaka ena makete? Qai lako vakacava mai na nomudrau vakanananu? Keirau a vuli vakalalai ena Fiji National University. Io, sa sega ni vaka me keirau mai veitomani tu ga na makete, but sa tu vei keirau na skills. Kei na veika kece keirau na cakava, keirau sa kila tu. Keirau tara liga keirau. Keirau veiqaravi ira na neimami, vei ira na lewe ni vanua. Baleta ni ka kece qo ni da lako ga na lai vuli, e. Na lai vuli, o na saga ga mo lai cakacaka. Me rawa ni o rawa ilavo kina. Io, mai na gauna na nomudrau qai lai vuli sita na nomudrau gauna ena kena lai tomani tiko na vuli ya, saumi tale tiko. Na gauna sa rawa ni drau rawa ilavo tu kina mai na vanua ni veiqaravi drau sa experience taka mai na gauna drau se gone kina. E dua na ka tale. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomudrau talanoataka tiko mai na tikina. Io. Vakacava, gauna mada qo ni bera ni tou qai tomana tale tiko na veitalanoa. Nomudrau na, ena nona vakatavuvuli. Na gauna mada qo dusi tiko vata ga na makete se e vei na vanua sa tiko na gauna qo? Na gauna qo, noqu na sa tu mai Melbourne. Sa dina. Sa tu mai Melbourne. Ko sa qai solia tu ga na teveli, me keitou sa qai wasea tu ga vei keitou na teveli. Vei kemudou na veitacini? Vei keitou na veitacini. Io, vei kemudou mada ga veitacini, dou lewe vica? Keitou lewe va na yalewa. Dou tiko kina na makete? Tiko na makete. Sa dina. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veiqaravi lako tu mai. Dina mada ga ni da dau veiraici tiko qo mada ga, au sa qai mai kidacala tale. Ni levu na gauna dau lako ni dau veitavaki toka na makete. Na gauna qo qai rawa tale, sa via lai dede toka i Melbourne o koya? Via oti qo e dua na yabaki. Sa dina. Eda vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veiqaravi, ena dau toka kina sa tomani tale tiko se ni tadra dua na gauna ni na dewa tale vanua tani. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomudrau talanoa tiko ni siga nikua. Io, vei keda na lewe ni vanua eda sema tu mai na gauna oqo, au vakabauta ni rawa ni na vakavure vakasama vei keda na vuli lailai sa da sarava ya. Ena tekivu mai na gauna ni vuli, sa tekivu vulica sara tu ga na cakacaka ni vakamakete. Ka ratou sa vakila tu ga na kena kamica, kena lai tomani ga na vuli, na vuli torocake, sa kila ni sa sega. Qo ena sa na kania tale na gauna, mai na gauna ni vuli, sa rawa ni rawa tale tu kina so na ka. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni talanoa mai rogo tu vei keda ena wase ni gauna vakarautaki. Dua tale mada na noda cegu lekaleka ena Tali Magimagi. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena Tali Magimagi. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tu mai ena bogi nikua, vakavinavinaka tiko yani ena vuku ni itavi qaravi tiko ena bogi nikua. Io, tomani tale tiko na noda veitalanoa vata kei iratou na ilawalawa na Triple B. Dua tale vei iratou na Triple B sa tiko qo meda kidavaki koya mada. Bula vinaka, ma'am. E, bula vinaka, Koli. E, totoka. Totoka. Rawa ni vakamacalataki kemuni mada vei ira na lewe ni vanua. Naka. O yau o Vani Balevetau, au qali ga mai Kadavu. O noqu na ga e vakasausau ni vata vei iratou na tavalequ qo, ko keitou na Triple B. E, dina. Naka. Totoka na nomuni vakamacala, marama tau. Totoka tale ga na kemuni rairai, na nomuni ukutaki kemuni toka mai. Au vakavinavinaka vakalevu ena nomuni gole mai na siga nikua. Naka, Koli. Rawa ni lomasoli na kena mai talanoataki na veika eso eda lako curuma. E rawa ni na mai vakavure bula vei ira era sotava tiko na dredre, ena dredre eda lako curuma tiko na gauna oqo. Tomani tiko na veitalanoa, rawa ni talanoa mada vakalekaleka na nomuni vuli mai, me yacova na nomuni cakacaka, se vei so na vanua ni veigole kina, me yacova na nomuni sa tiko tale qo na makete. Naka, gauna noqu vuli, keitou kalasi vata ga kei Ma, vata kei Rose, Nate, keitou vuli vata kei Sangam. Kemudou na Triple B? Io. Ke bale dou vuli vata kece sara ga mai, e? Keitou vuli vata kece mai secondary school. Gauna ni vuli keitou dau vamakete. Vei au mada ga niu tavaledratou, au dau nanamaki tu mo gauna ni weekend se gauna ni veisiga ni vuli me keitou lai vamakete. Dau rawa tu kina noqu sede, vei dau solia tu noqu nei, e. Dau kauaitaki keimami tu ira na vugona o Nilo. Dau veikauaitaki. Tia biubiu mai koronivuli, keitou sa veitawasei gauna form 6. Sa nakinaki o Roma vata kei Rose, Nate. Tou sa tiko ga i makete, au sa gole sara vakavuli FIT, Fiji School of Tourism. Gole vakacakacaka na ka ni otela. Veiqaravi ena vanua kece au lai cakacaka mai kina. Sigi vaka ga na tiko i makete. Da taura ilavo na veisiga, da kana, da sigi volia na keda kakana draudrau, da sigi leqataka. Sigi da sivita na makete. Ia, ni sa oti mai na nomuni vuli mai FNU, oti ya ni sa dewa ena vuku ni cakacaka se? Sa dewa ena vuku ni cakacaka na qaravi tavi. Sa dina. E rawa ni o ni talanoataka mada na veivanua so ni cakacaka mai kina? Au cakacaka vale na hotel i Tana Plaza. Au lade sara na sales and marketing Digicel. Sigi namaka mai kea au lade sara i Onyx Bar, lai bartender vakalailai. Dina. Au lai barista vei dua na cafe ya, 6 na yabaki. Io, gauna au lesu tale mai kina makete, au sa mai lose-taka noqu job na yabaki qo na March. Io, vanua kece lako kina sigi daumaka ga vaka na makete. Na gauna sa mai tau kina na nomu cakacaka? Io, na gauna mai tau kina na nomu cakacaka, qai lai lako vakacava mai vei iko na vakanananu mo lesu tale mai makete? Kila ni levu na gauna qo era sotava tiko, e? Era sotava tiko na dredre, na gauna sa ra sa sega mai kina na cakacaka, sa tau na nodra cakacaka. Io, qai lai lako vakacava mai vei iko na vakanananu? Baleta ni kila e levu vaya, sega ni, iko sa vinaka ni sa busy-taki iko rawa tiko ena veiqaravi na makete. Au a gole mai makete veimana, vica na vula qo sigi cegu kina. Na yabaki qo. Lesu mai dua na interview, qai vakayaloqaqataki au meu lesu ga mai makete. Ni na ilavo tu i makete. Keu na lai vaqara job tale na gusu noqu yaua, e. Levu na leqa na sotava, na sigi vaka ga na makete. Sa qai gole mai me job tu vakalailai vei ma. Job vakalailai, veivuke tiko vakalailai vei koya. Me yacova sara ga ni vica tale na vula mai liu sa dua qo noqu teveli. Au sa qai vuli tiko ga mai vei iratou na tavalequ. O, ke bale, e, drau sa qai soli vakasama tu ga vei koya. Ena vuku ni veivoli. Io. Io, vakacava so na gauna ni tautauvata na veivoli dou caka? So na, qo, qo, e. So na gauna dou veipasitaki na. Io, keitou, vei keitou na veitavanini qo, veitacini. First come, ko ga sa lako mai nomu teveli, iko sa serve-taka. Sega tale vei keitou na veikacivi. Vaqo. Me spoil-taka e dua na yalo ni tamata. Keitou sa yalo savasava ga, serve-taka ga nomu customer. So na kevaka sa leqa i ke, era ni tara, e, tiko vei iko sa na ka. Right. Exactly, io. Keitou veivuke ga. Dua na ka tale ni da gole ni vuku, da raica toka ni dou wavoki toka ga vuku, dou sa qai veivuketaka toka na nodra qaravi na lewe ni vanua nodra gole mai. Ia, na nomuni sa gole tale mai ena makete, bau tu e so na ka e vesuka tu na bula ni vuvale, vakabibi na ilavo, e? Ni sa li tau koso na cakacaka. Kila, e tiko na sosomi e so dodonu me da caka. Rawa ni e tiko e so na ka me veivuke vakalevu vei iko na nomu veiqaravi na makete? Au mada ga, au mai sotava levu na blessing, e, makete. Ni pending sara toka mai neitou rent mai vei tamani. Au tukuni yalataka nikua na ka au sotava ena makete. Sega ni tauri au ga vica na vula sa saumi kece. Lavo vinaka, e? Kevaka o cakacaka tale tiko ena veivanua eso o cakacaka tiko kina, ena sega ni o rawata rawa mataqali vata na ka iko taura qo ena makete. Dua na siga rawa ni gole tiko i vale, 100 vakacaca da kauta, 200. Dua na siga? Dua na siga. Mai vica ga na aua. Mai vica wale ga na aua, e 100 vakacaca. 100, 200 vakacaca. Qai cakacakataka, tara mada ga 100 vakacaca, 100, dua mada ga na drau. Loma ni dua na macawa, sa 500, 600. Ono na siga, e? 600, loma ni rua na macawa, sa 1200. Ke bale e dua na ilavo vinaka sara ga sa dau rawata tiko ena vuku ni veiqaravi ena makete. Io, ena vuku tale ga ni nomudou italanoa, vaka sa via sureti au tale tiko ga me dou na qai vakarautaka tale tu ga e dua tale na teveli qori me na vakarautaki tiko meu na lai dabe kina. Baleta na tukutuku tale ga dou sa talanoataka tiko nikua, vaka e veisureti tale ga vakalevu. Io. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomudou italanoa ni siga nikua. Io. Ena vuku ni veiqaravi ena veisiga, so na gauna dou sotava na dredre, na tao ni na customer, ena vuku ni draki, so na gauna na veiveisau lako tu qo. Na dau seleka kina veivoli, e? O, veimalumu vale ni tou collect. But dredre ga me rawa tiko na tinana, e? Oi, me tiko ga na tinana, e? E, rawa ga na tinana sa talavo. Kena vakacaca tu qai tubu. Io, na ilakolako kece ena vaka tu ga, e? So na gauna na toso, so na gauna na lutu, e? So na gauna na toso, so na gauna na lutu. So na gauna tale ga iko na tauvimate, so na gauna na slack na veivoli. Io, mo na, keitou na saga tiko ga me rawa tiko ga. Me rawa tiko ga. Me rawa tiko ga. Io, na cava mada na kena secret kevaka o via rawa ka vinaka sara ga ni na veivuke ni veiqaravi loma ni dua na siga taucoko, e? Main thing ga mo yalovinaka tiko, e? Yalovinaka tiko. Keitou dau tovolea ga me keitou veitoligataka na neitou cakacaka. Kevaka dua vei keitou e cudru, keitou veidredrevaki tu mada, e? Me flow tiko ga na job. Ni da yalo ca tiko na sega ni qaravi vinaka na lewe ni vanua, sega ni qaravi vinaka tale ga na ivoli. Dina. Au vakavinavinaka vakalevu ena siga nikua ena vuku ni talanoa totoka da mai sarava tiko ena wase ni gauna vakarautaki na Tali Magimagi. Dua tale mada noda cegu lekaleka. Au vakavinavinaka vakalevu ena wase ni gauna vakarautaki na Tali Magimagi. Tomani tale tiko na noda veitalanoa, kidavaka tale vei keda e dua tale vei iratou na ilawalawa na Triple B. Ni bula vinaka na wekaqu. Bula. Wow. Nice, kemuni. Rawa ni vakamacalataki kemuni mada. E kamica vei au na nomuni dredre na wekaqu. Rawa ni vakamacalataki kemuni mada. Ni bula, na yacaqu o Rosaline Daveta. Au gone lewe ni Gau mai Lomaiviti. Tiko kina. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni o mai tiki ni veitalanoa oqo. Ka rawa tale ga ni o mai senikau toka ena vuku ni nodatou mai veitalanoa ena siga nikua, ena vuku ni roka ni kauta toka mai oqori. Dina ni kemuni mai Gau, oqori na roka sara ga ni tagimoucia ni kauta tiko mai. Vakavinavinaka vakalevu, tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki oqo na Tali Magimagi. Na wekaqu, rawa ni ratou sa yadua tu mai na italanoa ena vuku ni nodratou italanoa me yacova na nodratou mai dabe na makete. Rawa ni talanoataki kemuni mada. Na ka, o yau, keitou a vuli vata ga mai, o yau a vata kei Ma. Qai keitou sa kalai se keitou susu vata ga mai, qai kalai se tu ga mai na makete. Me yacova sara ni sa lai job. Au qai kila ni o vinaka cake vei au mo noqu field ga o yau na makete. E dina. Ke bale tautauvata tiko kemudrau, e? Drau lako ga mai na, drau susu vata tu ga mai na makete. Oti ya drau lai cakacaka. Dou tawase mada mai koronivuli, e? Tawase mada mai koronivuli. Oti ya dou lai tawase, rau toka rau na makete, drau sa lai cakacaka, qo dou sa lako tale mai. Io. Oti ga ya qo sa job, job, job tu ga qo sa mani vakaukauataki kemu mo lako ga lai makete. Baleta au kila mai na nomudou italanoa kece, ko nomudou vakaraitaka tiko ni job ga vakalailai e lako i ke vakalailai ga sa veidre tiko na makete. Baleta na ka dou sa tekivu vakatavuli tu mai na bula ni dou se gone. Kei na ka vinaka tale ga, e dua tale ga na ka sa au sega ni qai moqo, e dua na ka vinaka dou rawata tiko na makete. Se vakacava? Io. E? Totoka sara ga na nomudou italanoa. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni talanoa eda mai rauta na siga nikua. Dua na ka na levu tale ga ni lewe ni vanua era qara tu na cakacaka. Vakabibi na marama tina, na nomudou italanoa sa na bolebole tale tu ga vei ira na veiqaravi tu na gauna oqo, e, na nodratou ivuvale. Sotavi tu na dredre, sega tu na ka me laukana. Au vakavinavinaka vakalevu, dina ni dou cakacaka tiko, kevaka mada ga e sega ni dua na ka dou rawata loma ni dua na siga, kemudou e tiko i matamudou na kakana. Kakana. Koya e dua na ka talei kina vei au na nodatou veitalanoa ni siga nikua. Ia, ni bera ni tou qai lade tale tiko yani na veika eso me baleta na ka dou sa vorotaka, na veivanua eso dou veiqaravi kina. Au na takoso mada vei kemuni na wekaqu, qo na mermaid, e? Rawa ni au tarogi kemuni mada. O kemuni ni sa vakawati? Sa vakawati. Sa dina. Ni vakawati mada i vei? Vakawati na koro totoka o Bulia, Kadavu. Sa dina. Au vakavinavinaka vakalevu. Kemuni na wekaqu, kemuni ni galala tiko? Se kemuni sa vakawati? Io. Sa vakawati? Sa vakawati. Sa dina. Isa, au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni noda mai rogoca tiko na veitalanoa ena siga nikua. Tomani tiko na noda veiqaravi, au vakabauta e levu na veivanua eso dou sa veiqaravi kina, ena dou e supply kina ena vuku ni ivoli dou vorotaka. Bera mada ga, na cava so na ivoli dou vorotaka kemudou? Keitou vakaveitavaleni, vakaveitacini, keitou volitaka na vei na fruits, pineapple, rose na pawpaw, pawpaw, tiko vei Rose. Sweet pawpaw, sweet like her. Oi. And vegetables. Very sweet. O kemuni? Au na sweet pineapple. Sweet pineapple, Sweet pawpaw. Yes. Yeah. Hawaiian pawpaw. Hawaiian pawpaw. Wow. E vukataki sara ga mai. Totoka. E vukataki mai na from Hawaii. E dina. Totoka, talei sara ga vei. Fresh and organic pawpaw. Sa, io, dua na ka talei sara ga, baleta ni dua na ka na levu ni lewe ni vanua era vinakata ko na kena organic, e. Baleta e levu tale ga na kakana bulabula, draudrau sara tu na gauna qo, da raica ni kakana draudrau, io, e sa vakayagataki tu kina na wainimate. Io. E, au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni dau tutaka toka na kena maroroi toka na savasava ena vuku ni kakana draudrau, kakana bulabula, me baleta tale ga ni da vakayagataka tiko keda na lewe ni vanua, e. Io, ena vuku ni nomudou veiqaravi, bau so tale na vanua e dau deliver kina, mai vei ira mada ga na mai volivoli, vakacava, e so na vanua dau deliver kina, so na veitabana e so. Ena noqu experience, tavale qo ma koya tiko mai na matai ni interview. Koya dau supply Kokomo, na ratou Na hotel sa Kokomo? Io. Mai Suva i Kokomo? Kokomo, ratou dau cakava mai kina ratou orders. Vakalailai vei ratou na ka ni waqa ni qoli. Vata kei so tale na tabana lalai. Tiko kina na connection, e? So tale na vanua ni kila kemuni na wekaqu? Ni dau veiqaravi kina? O koya dau supply taka na nona weleti vei Juice Fiji, o Pana. E dina. Vata kei Big Green Salad. Juice Fiji, keirau sa mai veitalanoa oti. Big Green Salad. E levu sa dau mai volivoli ga vei au. Green salad, o tou na Juice Fiji. Vata kei levu na order, lako mai vei na tou na China Club, kei vei ira na kai China. Dau vinakata so na waqa. Oi. Waqa lelevu, dau vinakata na weleti lelevu ga. Ke bale na nomudou dabe tu ga, na nomudou veiqaravi tu ga, e sega ni qaravi ira wale ga na gole mai na makete, e qaravi ira sara ga e so tale ga na order lako mai. Io. Baleta e tiko tale ga e so era dau caka soqo. Ka ra na vinakata me ra na veitaratara baleta ni da toka mai na caka soqo. Da qai dau saga toka, tou qai lai volivoli na gauna cava, tou qai lako nikua sa na oti. E rawa ni kila, na rawa ni tarai na nomudou sala ni veitaratara. Io. Rawa ni ra na veitaratara mai kina. Na dalo tale ga, e? Dalo? Dalo. Ni ko na lako na kona ya, iko na laivi kina na dalo, na vegetables, weleti, fruits. Tavioka. Tavioka. Sa dina. Iko na lako na gate 11. Gate 11. Io, na vanua dou dabe tu kina, e vei mada na vanua dou dabe tu kina, kevaka da gole na makete? Nomu na lako ga ni qo opposite o Tebara. Tebara Meat. Halal Meat. Oi, Halal Meat ga vaqo? Io. Oi, curu ga mai loma? Io. Car park ga i kea, volivoli ga? Tebara ga opposite. Iko sa na gate 10 and 11. Sa dina. Kena maliwa e dau tu kina? Io. Sa dina. Io, se ni dua na nomudou Facebook vaya, ko tiko rawa ni so ra veitaratara mai kina, ke la da via raica, e. Baleta so e rogoca ga na itukutuku, era veitaratara mai, so era via raica na nomudou veiqaravi, na cava dou volitaka. Na ka koli, keitou sa qai nakinaki tiko me na qai dua neitou ka ni group na ka ni Triple B. E tiko neitou chat group, but keitou na qai biuta cake dua neitou. Oi, na yacana sara ga na Triple B. Triple B, Big Bold and Beautiful. Kevaka da type-taka e cava? Triple B se BBB? BBB apostrophe S. BBB apostrophe S. Ke bale nomudou yaca ni Facebook ya? Ia. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nodatou veitalanoa ni siga nikua. E tiko na nomudou vakasala, dou na via vakasala kina vei ira era sotava tu na dredre, lako curuma tu na dredre na gauna oqo, mai na nomudou experience kei na veiqaravi dou tiko kina. Nomudou vakasala? Vinaka. Neitou vakasala ga vakaveitavaleni, vakaveitacini vei kemuni na lewe ni vanua ni rau vakarorogo tiko mai neitou interview-taki tiko na yakavi vinaka nikua. Ena job cava se job cava ni da kua ni jigia. Dredre ga mo vakani ira na matavuvale, o support-taki ira vinaka tiko, mo yalovinaka tiko, e. Sega tale ga ni dua na job cava na lai vaqara, sega ni dua ga uasivita na makete. Makete na lavo levu tu kina. Dina ni cakacaka duka, ni raici kei iratou na farmer, raici iratou na vendors. Ia ni keimami lako tiko i vale na udolu tu neimami taga. Vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu ni sa qai mai kea ni tu vei kemudou na udolu. Kau vakavinavinaka tale ga ni dou sa na rawa tale ga ni veivuke vei au ena vuku ni so na leqa au sa tauva tiko ena vuku ni ka nodra ni teitei mai kina vei au, e. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veitalanoa da mai qarava na siga nikua, vinaka vakalevu kemudrau na marama, vata tale kina vei rau na marama rua, rau sa mai veitavi oti. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nodratou italanoa, ka rawa ni da raica, ni da tubu cake mai na gone ni vuli, digitaka na noda cakacaka. Io, eda qai mai raica tu na nomudou italanoa, veicakacaka kece era gole kina o ira kece era vinakata na cakacaka, me veitabana kece ga. Ia na yaco na gauna keimami na tini kece mai vei sweet pawpaw, vata tale kei na sweet pineapple, o nice cabbage, se o cei so ga, vei kemudou vegetables, e? Vei kemudou kece na makete. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni talanoa kamikamica da mai rogoca ena siga nikua. Sa i koya, ia, ni bera ya, nomudou naba ni talevoni. 9234349. 9234349. Ya na nodratou naba ni talevoni na gone yalewa, na Triple B. Sa da mai rogo tiko na nodratou italanoa ena siga nikua. Sa i koya na noda veitalanoa ena Tali Magimagi ena bogi nikua. Me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.